Það gæti alveg orðið 9-5, 9-9. Var það ekki 9-2? Var það ekki 9-2? Tveir. Gekk það í gættir? Það kom. Það var gaman. Það var hann jöskallið minn. Það var meiri snillingur. Ég var búin að segja þetta. Jæja! Það var verið nýju tveir. Ég sagði það að henni við það líka. Það hefðum líklega allir haldið um að væri að ljúga eða þetta væri ekki bara komið á netið fyrir hérna. Varstu búin að setja þetta fyrir keppnið það? Já, já. Vá. Super. After this racing, Johnson. Really this good. This was funny. Super. Takk alveg. Takk alveg fyrir hjálpina. Mér líður rosalega vel og... Thank you. Yeah, nice. Thank you. Mér langar. Thank you. Til lugi, smungu dupa. Takk. Líður bara nokkuð vel. Mér líður rosalega vel. Mér langar að taka eitt fram. Langar að... Takk eins. Takk. Það var gaman. Lokar að þakka Guðmundi Björgvinssyni alveg sérstaklega og rosalega vel og mikið fyrir hjálpinni í dag. Það er búin að standa sig svo hetja að passa mig og hugsa mig og hestinn og allt sko. Þetta er búin að vera erfiður dagur. Nú er erfiður en góður dagur. Mjög góður. Guðmundi sagði líka 9000. Já, þetta var eitthvað svona sem ég var að gæla við. 9-5 hægt og 9 hraðabreytingar og ég búinn að vera fari á mótum hef ég náð aldrei öllu saman. En það já, ég hef líka búinn að vera í 9-5 hraðabreytingar. En þetta er náttúrulega púsluspil og þetta gekk vel núna. Þannig að þetta er engin endastöð fyrir hann hest. Hann getur alveg komið út með 9-5. Þetta er nú fjórði hesturinn sem er undan og sem ríði yfir 8. Reyndar fyrsti sem ég ríði yfir 9. En Snappur gamli Kjartastöðum, hann fór í 8.97. Það er fyrir 10 árum. Og ég reyndar veit það ekki hvort það sé met. Það er alltaf hana persónleg hjá mér. Og mér fannst alveg tón tíma á að bæta það. Og það var og gert.
Já. Það. Og ég get bara aðeins slakað á. Kannski fengið sér að borða og eitthvað. Já. Takk hérlega. Takk.